Que la gracia y la paz de nuestro Señor estén con todos ustedes. Antes de comenzar nuestro relato de hoy, un pequeño gesto de su parte nos ayuda a que estas historias de fe y esperanza lleguen a más corazones. Si disfrutan de nuestro contenido, consideren presionar el botón de me gusta y suscribirse. Cada suscripción es una bendición que nos permite seguir sembrando semillas de luz. Que Dios les multiplique su generosidad. Ahora, acompáñenme en esta historia. Un viejo pescador lo había perdido todo. El mar, en su furia indomable, le había arrebatado su barca, que era su sustento, y con ella, a la mujer que amaba. Vivió años sumido en un diálogo silencioso con un Dios que parecía sordo a sus plegarias, un Dios que guardaba un silencio tan vasto como el océano mismo. Hasta que una noche, en el corazón de una tormenta violenta, las olas le devolvieron algo que jamás habría esperado. No era su barca, ni su pasado. Era una niña, perdida en la inmensidad, que llegaría para transformar su profunda soledad en un nuevo propósito. Porque a veces, lo que el mar se lleva no es un castigo. A veces, es simplemente Dios preparando el terreno para el regreso del amor. El mar siempre había sido el compañero de Esteban. Durante 40 años, había arrojado sus redes al amanecer, con la fe puesta en que las aguas generosas le devolverían lo necesario para vivir. Pero un invierno, de una crueldad inolvidable, lo cambió todo. Una tormenta feroz, una de esas que los viejos marinos cuentan en susurros, se llevó su barca, su único medio de vida. Y con la barca, se llevó también a Helena, la mujer que lo esperaba cada tarde en la orilla, con una sonrisa que era su verdadero faro. Desde aquel día, el viejo pescador dejó de mirar el horizonte con esperanza. Su mirada se volvió vacía, perdida en el azul que tanto le había dado y que luego, sin piedad, se lo había arrebatado todo. En su pequeña cabaña, solo quedaba el silbido del viento golpeando las ventanas y el rumor constante del océano, como una voz lejana que ya no traía consuelo, sino el eco de su pérdida. Cada mañana, con el abrigo raído y los pasos lentos de un hombre vencido, subía al acantilado. No iba a pescar, ni a buscar conchas. Solo iba a mirar ese inmenso azul, ese gigante que le recordaba su fragilidad. A veces, murmuraba oraciones cortas, mecánicas, sin convicción. Otras, solo suspiraba, como si hablarle al cielo ya no sirviera de nada. Los vecinos del pequeño puerto decían que Esteban se había vuelto parte del paisaje. Un hombre hecho de sal y de silencio, esperando que la marea le devolviera algo, aunque ni él mismo supiera qué. Las noches eran las más difíciles. Frías, interminables. Encendía un fuego pequeño en la chimenea y calentaba una sopa aguada con los restos del día. Sobre la mesa de madera, una vieja fotografía enmarcada, una mujer sonriente y una barca robusta detrás. El recuerdo de una vida plena. Cada vez que la miraba, sentía una opresión en el pecho, un dolor sordo que no se iba. Océano ingrato, murmuraba. Me diste un hogar y luego me dejaste vacío. Nadie respondía, solo el crujido del fuego y el rugido lejano de las olas rompiendo contra las rocas. El invierno cedió lentamente. Las gaviotas volvieron a danzar sobre la costa y el aire comenzó a oler a sal limpia y a primavera. Pero en el alma de Esteban, seguía lloviendo. Se acostumbró a la soledad más absoluta, a hablar consigo mismo, a remendar redes que nunca más usaría, a guardar pan duro por si acaso. Su vida se había vuelto un eco de lo que fue. Los días pasaban, idénticos, pero dentro de él, nada cambiaba. Una tarde, mientras el sol teñía el cielo de naranjas y púrpuras, se sentó frente al mar y cerró los ojos. Recordó la voz de su esposa, clara como el agua de un manantial: Dios no se lleva nada sin una razón, Esteban. A veces, solo está cambiando el rumbo de nuestro barco.
Esa frase lo perseguía desde entonces, como una vela solitaria encendida en medio del viento. Pero él ya no creía en rumbos nuevos. Solo creía en pérdidas, en silencios, en olas que arrastran mucho más de lo que devuelven. Esa noche, el viento soplaba distinto. Había una inquietud en el aire, una tensión eléctrica, como si la isla entera contuviera la respiración. El mar se volvió oscuro, casi negro, y nubes pesadas comenzaron a devorar el cielo. Esteban, con su sabiduría de hombre de mar, cerró las ventanas y aseguró la puerta de madera. Sabía leer los signos del océano mejor que nadie. Se avecinaba una gran tormenta, y con ella, esa soledad profunda que calaba hasta los huesos. El primer trueno retumbó con una fuerza que hizo vibrar el suelo y las paredes de la cabaña. El pescador encendió una lámpara de aceite y se sentó junto al fuego, resignado. Afuera, la lluvia golpeaba el techo como un ejército de tambores. No pensaba salir. No. Había aprendido, de la forma más dura, que las tormentas no perdonan a los hombres que desafían su furia. Pero mientras el estruendo del agua crecía, algo lo hizo levantarse. Un sonido. Un sonido distinto al rugido del viento y las olas. Parecía un lamento, o quizás un llanto, débil y agudo. Esteban se quedó inmóvil, aguzando el oído. Pensó que tal vez era un animal atrapado, o simplemente su mente, cansada de tanto silencio, jugándole una mala pasada. Pero el sonido se repitió. Un grito breve, casi ahogado por la tormenta. El viejo no lo dudó. Tomó su lámpara, se cubrió la cabeza con el abrigo y abrió la puerta para enfrentar la tempestad. El viento lo golpeó con la fuerza de un puño. La playa era un caos de espuma blanca y madera rota. Cada paso era un esfuerzo titánico, pero siguió avanzando, con la luz temblorosa de la lámpara abriendo un pequeño círculo de certeza en la oscuridad hasta el borde mismo del agua. Y entonces la vio. Una pequeña figura, apenas un bulto oscuro que las olas empujaban y arrastraban sin piedad. El corazón se le detuvo por un instante. Sin pensarlo dos veces, corrió hacia el mar embravecido. El agua helada le llegó a las rodillas, luego a la cintura. Con un esfuerzo sobrehumano, agarró el cuerpo frágil de una niña y la llevó en brazos hasta la seguridad de la orilla. Tenía el rostro pálido como la cera, los labios azules por el frío, el cabello enredado de arena y sal. Esteban la abrazó con un cuidado infinito, temblando no solo por el frío, sino por la emoción. Sintió en su pecho un pulso débil, casi imperceptible, pero real. Un milagro. Respira, pequeña, respira, murmuró con la voz rota, sin saber si ella podía escucharlo. Corrió como no había corrido en años hasta su cabaña. La acostó junto al fuego, cubriéndola con su única manta vieja. Durante horas no se movió de su lado. Le frotó las manos para darle calor, le habló en voz baja, palabras de consuelo que salían de un lugar olvidado de su alma. Le ofreció agua con una cuchara, gota a gota. Hasta que la niña, en un suspiro débil, tosió y abrió los ojos. Eran dos pozos oscuros y confundidos que lo miraban desde el umbral de la vida. Esteban contuvo el aliento. El mar, pensó con un asombro que le llenó los ojos de lágrimas. El mar no solo arrebata. A veces, de maneras misteriosas, también devuelve. La tormenta se fue apagando con la llegada del amanecer. El sol, tímido, asomaba entre las nubes grises, revelando una playa que parecía un campo de batalla, cubierta de algas y restos de madera. Dentro de la cabaña, el fuego seguía encendido, lanzando destellos dorados sobre las paredes húmedas. La niña dormía envuelta en la manta, respirando con calma, con las manos pequeñas escondidas bajo la tela. Por primera vez en muchos años, el pescador no pensaba en su propia tristeza.
Toda su atención estaba en mantener viva aquella pequeña chispa de vida que el océano, en su misteriosa voluntad, le había dejado en la orilla. Se sentó junto al fuego y la observó con la serenidad de quien contempla un milagro. No entendía de dónde había venido ni cómo había logrado sobrevivir a semejante furia, pero algo muy dentro de él, una certeza antigua y profunda, le decía que su llegada no era casual. Había en ella una paz extraña, la misma paz que él había olvidado hacía tanto tiempo. Cuando el viento sopló de nuevo, ahora como una suave caricia, Esteban se levantó despacio, arrojó más leña al fuego y susurró una oración que no había pronunciado en años. Gracias, Señor, aunque todavía no entiende el porqué. Horas después, un leve movimiento lo hizo voltear. La niña abrió los ojos lentamente. Miró a su alrededor, confundida, asustada, hasta que sus pupilas se encontraron con las de Esteban. No dijo nada, solo respiró hondo, como quien vuelve del fondo del océano. Tranquila, pequeña, estás a salvo, dijo él con una voz temblorosa que no reconocía como suya. Ella parpadeó un par de veces antes de responder, con un hilo de voz apenas audible, ¿dónde estoy? En tierra firme, contestó él, sin poder evitar una sonrisa cansada. El mar te trajo hasta aquí. Guardaron silencio unos segundos. El sonido rítmico de las olas entraba por las rendijas de la puerta, como un recuerdo insistente. La niña frunció el ceño, tratando de ordenar sus pensamientos. Me llamo Lucía, dijo al fin. No sé cómo llegué. Esteban asintió con suavidad. No te preocupes por eso ahora. Lo importante es que estás viva. Preparó una sopa humilde con lo poco que tenía, agua, pan duro y unas hierbas secas. Ella la bebió despacio, sorbo a sorbo, mirándolo con una gratitud tan pura que le hizo bajar la vista. No estaba acostumbrado a esas miradas. Hacía años que nadie le agradecía nada. ¿Y usted? Preguntó la niña. ¿Cómo se llama? Esteban, respondió él. Solo Esteban. Lucía recorrió la modesta habitación con sus ojos curiosos. Sobre una mesa vio redes viejas, frascos de vidrio con conchas de colores y aquella fotografía enmarcada en madera. ¿Ella es su esposa?, preguntó con la inocencia propia de su edad. Esteban tragó saliva, sintiendo el nudo familiar en la garganta. Lo era. El mar se la llevó. La niña bajó la cabeza en silencio, como si comprendiera la inmensidad de esa pérdida. Luego, levantó la vista y susurró unas palabras que se quedaron flotando en el aire como una oración: el mar a veces devuelve lo que se lleva. Y esa frase tan simple, dicha por una niña que acababa de ser devuelta por el mar, se clavó en el corazón del viejo pescador como una verdad revelada. Durante el día, Esteban salió a revisar la costa. Buscó entre los restos de madera alguna señal, un nombre en un tablón, una marca que le dijera de dónde venía la niña. Pero no había nada. Solo el silencio, el grito de las gaviotas y el murmullo eterno del océano. Regresó resignado, comprendiendo que estaba solo con ella en la isla, y sin barco para salir. Esa noche, el cielo estaba despejado y lleno de estrellas. Lucía dormía junto al fuego, respirando con calma. Esteban se sentó cerca, observando cómo la luz temblorosa de las llamas dibujaba su rostro. Parecía un ángel cansado. En su mente, un pensamiento se repetía una y otra vez: ¿por qué a mí? ¿Por qué ahora? Pero cuanto más la miraba, más entendía que ella no era una carga, sino una respuesta. Quizás Dios no le había devuelto su barco. Quizás le había devuelto un motivo para vivir. Al amanecer, la niña corrió hacia la playa. El sol pintaba el agua de oro y las gaviotas giraban en el aire. Esteban la siguió desde lejos, con una mezcla de miedo y ternura en el pecho. Ella tomó una concha grande y la sostuvo contra su oído.
Se escucha el mar, dijo sonriendo. Dice cosas, pero hay que saber escucharlas. El pescador la miró sin decir nada. Por un instante, por primera vez en mucho tiempo, sintió que el silencio que tanto lo atormentaba ya no dolía tanto. Quizás, solo había que aprender a escucharlo de otra manera. Los días pasaron despacio, como olas cansadas que llegan sin fuerza a la orilla. Lucía recuperaba el color en las mejillas y Esteban, sin apenas notarlo, recuperaba algo que creía perdido para siempre, el deseo de levantarse cada mañana. Al principio, pensó que la cuidaría solo un par de días, hasta que alguien viniera a buscarla. Pero las semanas se sucedieron, convirtiéndose en un mes, y nadie apareció. El mar seguía en calma, pero vacío de señales. No había velas en el horizonte, ni barcos de pesca cruzando la línea del cielo. Una tarde, Esteban subió al punto más alto de la isla. Desde allí se veía todo, la playa, los acantilados, la cabaña y el azul inmenso que lo rodeaba como un espejo infinito. Gritó con todas sus fuerzas, un grito de frustración y esperanza, esperando una respuesta. El eco le devolvió su propia voz, rota por el viento. Entonces entendió lo que su corazón ya sabía. No vendría nadie. Estaban solos, él, el océano y la niña. Regresó a la cabaña con el corazón apretado. Lucía estaba sentada en el suelo, dibujando con un trozo de carbón sobre un pedazo de madera. Había hecho un barco pequeño, torcido, pero con una vela blanca y altiva. Cuando Esteban lo vio, sonrió sin querer. ¿Qué haces, pequeña? Un barco para ti, respondió ella sin levantar la vista. Así puedes volver al mar. Él suspiró. El mar ya no me quiere, Lucía. Entonces, míralo tú primero, dijo ella con una sabiduría que lo desarmó. A veces, cuando uno se atreve a mirar primero, el mar cambia de ánimo. Sus palabras, tan simples, lo tocaron como una brisa cálida. Esa noche, mientras ella dormía, Esteban tomó sus herramientas viejas y oxidadas y comenzó a reparar los restos de una pequeña barca destrozada por la tormenta que yacía olvidada en la playa. Las manos le dolían, los músculos protestaban, pero sentía dentro de él algo nuevo, algo que creía muerto, un propósito. Ya no para pescar, sino para no rendirse. Las mañanas se llenaron de una nueva rutina. Lucía ayudaba a recoger leña, a secar el pescado que Esteban lograba atrapar con redes pequeñas desde las rocas, a encender el fuego. Cantaba canciones inventadas, llenando el aire de risas que ahuyentaban los viejos fantasmas del silencio. A veces le pedía que le contara historias del mar, de sirenas y barcos perdidos, de tesoros escondidos en las profundidades. Él inventaba algunas, otras las recordaba de su juventud. Y en cada historia, sin notarlo, su voz se volvía más fuerte, más viva. Un día, mientras caminaban por la playa, la niña le preguntó directamente, ¿por qué vives solo, tío Esteban? Él se detuvo. El océano estaba quieto, como si esperara su respuesta. Porque lo que más amaba se fue con las olas, dijo al fin. ¿Y por qué no volviste a buscarlo?, insistió ella. Él sonrió con una tristeza antigua. Porque hay cosas que el mar no devuelve, pequeña. Lucía se agachó, tomó una piedra plana y la lanzó con fuerza al agua, haciéndola rebotar varias veces. Entonces, le obligaremos a hacerlo, dijo con una sonrisa desafiante. Tal vez no te devuelva lo mismo, pero algo te dará. Esa tarde construyeron un pequeño muelle con maderas viejas que el mar había arrastrado. Lucía lo llamó el camino hacia el mar. Cada mañana caminaban hasta el final y se quedaban allí, sentados, mirando el horizonte. A veces hablaban, a veces no. Pero en ese silencio compartido, algo invisible los unía,
La certeza de que, de alguna manera, estaban exactamente donde debían estar. Una noche, Esteban despertó con un pensamiento que lo atravesó como un rayo. Miró a la niña dormida plácidamente junto al fuego y entendió algo que lo estremeció hasta lo más profundo. Había pasado años pidiéndole a Dios una señal, una razón para seguir adelante. Y la respuesta había estado allí todo el tiempo, respirando frente a él, con los cabellos revueltos y el alma limpia. El mar no le había devuelto su barco, le había devuelto la fe. El verano llegó suave, como una tregua. Las olas rompían con calma y el aire traía un aroma a sal y a vida. La cabaña, que antes era solo un refugio contra la pena, ahora era un hogar. Había risas, había pan fresco que Esteban aprendió a hornear, había dibujos de barcos en las paredes y la voz de Lucía llenando los vacíos del silencio. Corría descalza por la playa, recogiendo conchas que luego alineaba en la ventana. Decía que cada una guardaba una historia, un secreto del océano. Esteban fingía no creerle, pero a veces se quedaba escuchándola en silencio, maravillado de cómo su imaginación convertía las piedras en milagros. Cada amanecer, el viejo se levantaba antes que ella. Salía a la costa y observaba el horizonte, esperando ver una vela, una señal. Pero cada día, el mar respondía con la misma y hermosa calma. Nada. Y en ese silencio, comenzó a aceptar que quizás el plan de Dios no era llevársela todavía. Tal vez la había dejado allí por una razón más grande que él mismo. Lucía lo seguía a todas partes, con una curiosidad inagotable. ¿Cómo se forman las olas? ¿Por qué el mar cambia de color? ¿Por qué los peces no se ahogan? Esteban, que nunca había sido maestro, se convirtió en uno sin darse cuenta. Le enseñó a lanzar redes pequeñas, a leer los vientos, a reconocer las estrellas. Y ella, a cambio, le enseñó algo que él había olvidado por completo, la alegría sencilla de estar vivo. Una tarde, mientras reparaban una red, la niña levantó la vista y dijo, ¿sabe, tío Esteban? Creo que el mar no solo sirve para pescar. Ah, ¿no? ¿Y para qué más sirve?, preguntó él, siguiéndole el juego. Lucía sonrió. Para escuchar los pensamientos de Dios. Él la miró, sorprendido. ¿Y qué dice Dios? Dice que no estás solo. Que cuando salvas a alguien, te salvas también a ti mismo. Las palabras quedaron suspendidas en el aire salado. El viejo bajó la cabeza, fingiendo concentrarse en la red, pero sintió que algo se aflojaba dentro de él, como un nudo apretado que por fin cedía. El dolor ya no lo dominaba. Había aprendido a vivir con la ausencia, pero ahora también vivía con la presencia de algo nuevo, algo llamado esperanza. El vínculo entre ellos se volvió natural, como la marea. Como si siempre se hubieran conocido. Lucía hablaba del agua como si fuera un amigo invisible que le susurraba secretos. El mar me dice que pronto traerá noticias, le contó una mañana, mientras el viento jugaba con su cabello. Esteban sonrió sin mucha fe, pero en el fondo de su corazón, quiso creerlo. Había aprendido que los niños, a veces, entienden cosas que los adultos olvidan. Esa tarde, el cielo se tiñó de un gris profundo, un preludio de cambio. El viento comenzó a soplar distinto. Esteban salió a la playa y escudriñó el horizonte. Por un instante, creyó ver algo, una sombra pequeña moviéndose entre las olas. Pensó que era una ilusión, pero cuando el sol descendió un poco más, lo vio claramente. Una vela. Un barco. El corazón le dio un vuelco. Corrió hacia la cabaña. Lucía. La niña salió corriendo con los ojos brillantes. ¿Qué pasa, tío? Mira allá, dijo él, señalando el horizonte. Ella entrecerró los ojos. Es un barco.
Esteban asintió, y por primera vez en mucho tiempo, no supo si sentir alivio o un miedo profundo a una nueva pérdida. Esa noche no durmió. Se quedó junto a la puerta, escuchando el viento y el rumor de las olas. Sabía que el amanecer traería respuestas, y aunque su corazón egoísta quería retenerla, su alma comprendía que lo correcto era dejarla ir. El bien, pensó, no se encadena, se entrega. Al despuntar el día, la embarcación ya estaba cerca. Lucía dormía aún, con el rostro tranquilo. Esteban la miró en silencio, acarició su cabello y murmuró, «Gracias por recordarme que todavía sé amar». El mar rugía suavemente, como si aprobara sus palabras. Y el viejo, por primera vez en muchos años, no sintió miedo de perder, sino una inmensa gratitud por haber encontrado. El sol salió lento, bañando la isla con una luz dorada que parecía nueva. El barco se acercaba despacio, cortando las aguas con un sonido que rompía el silencio de tantas mañanas iguales. Esteban observaba desde la orilla, con el corazón en un puño y los pies hundidos en la arena húmeda. Lucía estaba a su lado, descalza, sujetando su mano con fuerza. Cuando la embarcación se detuvo cerca de la costa, dos figuras saltaron al agua y corrieron hacia ellos, una mujer y un hombre. Sus gritos se mezclaron con el viento. «Lucía», clamó la mujer con la voz quebrada por el llanto. La niña soltó la mano del viejo y corrió, tropezando entre las piedras, hasta caer en los brazos de su madre. El llanto fue inmediato, fuerte, un torrente de vida y alivio. Esteban los miraba en silencio, con la emoción contenida. Sabía que ese abrazo era una oración cumplida. El hombre se acercó a él, temblando. «¿Fue usted quien la salvó?», preguntó con los ojos llenos de lágrimas. El viejo asintió, sin poder pronunciar palabra. El padre lo abrazó con una fuerza que lo dejó sin aliento. «No hay forma de agradecerle esto. La buscamos por días, por semanas. Pensamos que ese azul inmenso se la había llevado para siempre». Esteban bajó la mirada. «Tal vez el mar solo quiso devolvérsela», respondió al fin. «A su manera». Lucía se separó un momento de su madre y corrió de nuevo hacia él. Le rodeó la cintura con sus pequeños brazos y apoyó la cabeza en su pecho. «No quiero irme», dijo con voz ahogada. Esteban acarició su cabello. «Tienes que hacerlo, pequeña. Tu lugar está con ellos». Ella levantó la vista, con los ojos brillantes. «¿Y el tuyo?». Él sonrió, pero no respondió. Sabía que su lugar estaba allí, en aquella isla, junto al mar que lo había herido y sanado al mismo tiempo. Su lugar estaba donde la fe lo había encontrado de nuevo. El barco se preparaba para partir. Lucía subió con la ayuda de su padre, sin soltar la mirada del viejo pescador. Agitó la mano y su voz cruzó el viento, «Volveré». Esteban levantó la suya y asintió. «Te esperaré», susurró, aunque sabía que las promesas del mar no se miden con el tiempo, sino con el alma. Cuando la embarcación desapareció en el horizonte, el silencio volvió. Pero ya no era el mismo silencio. No dolía. Era un silencio lleno de ecos, de presencia, de memoria. El viejo regresó a la cabaña despacio, con una calma que nunca antes había sentido. El fuego aún ardía y sobre la mesa encontró algo que la niña había dejado, su dibujo del barco pequeño con la vela blanca. Abajo, en letras torcidas, se leía, «Para que vuelvas al mar, tío Esteban». Se sentó y sonrió con los ojos húmedos. Por primera vez, cerró los ojos y dijo en voz baja y clara, «Gracias, Señor, por devolverme lo que no sabía que estaba buscando». Esa noche, encendió una lámpara en la ventana, por si algún otro barco perdido pasaba cerca. Ya no para pedir ayuda, sino para ofrecerla.
Había aprendido que a veces el milagro no es que alguien venga a salvarte, sino que tú te conviertas en el refugio para otro. Los días después del adiós fueron largos, pero tranquilos. Esteban había cambiado. Ya no miraba el horizonte con tristeza, sino con una gratitud serena, como quien saluda a un viejo amigo al que por fin comprende. En cada rincón de la cabaña, la voz de Lucía seguía viva. En el dibujo sobre la mesa, en las conchas de la ventana, en la risa que aún parecía flotar en el aire. Una tarde, mientras remendaba redes, levantó la vista y notó que el cielo tenía un color distinto. El viento soplaba desde el este, trayendo un olor a madera nueva. A lo lejos, en la línea azul del horizonte, una sombra se movía lentamente. Era un barco. Y no era un barco cualquiera. A medida que se acercaba, su corazón comenzó a latir con fuerza. La vela blanca, el timón, la forma exacta. El barco encalló suavemente sobre la arena. De él bajaron 3 figuras, un hombre, una mujer y una niña que corrió antes que todos con el cabello moviéndose como alas. «Tío Esteban», gritó Lucía, y su voz llenó toda la playa. El viejo se lanzó a sus brazos y la alzó, con el alma entera apretada en un abrazo. El padre se acercó sonriendo. «Dijimos que volveríamos. Y no con las manos vacías». Detrás de él, un grupo de marineros descargaba un pequeño barco de pesca, de madera clara. Nuevo, firme. En un costado, tallado con esmero, se leía, «Lucía del Mar». «Es para usted», dijo el hombre. «No podemos pagarle lo que hizo, pero queríamos devolverle un pedazo de lo que el océano le quitó». Esteban pasó la mano por la madera recién pintada, y una lágrima, suave y antigua, le rodó por la mejilla. «No necesitaban hacerlo», murmuró. «Yo no salvé a nadie, solo hice lo que el corazón me pidió». La madre sonrió. «Precisamente por eso. Porque los que hacen el bien sin buscar recompensa son los que más la merecen». Lucía lo tomó de la mano. «Ahora puedes volver a pescar, tío. Pero prométeme algo, que nunca más dejarás de mirar al mar. A veces, cuando crees que está en silencio, solo te está preparando un regalo». El viejo pescador asintió. Miró el cielo, luego el agua. Ambos reflejaban la misma luz. Por primera vez en años, sintió que todo tenía sentido. El mar no lo había castigado, solo lo había guiado hasta ese momento, hasta ese abrazo, hasta esa nueva oportunidad. Esa noche, cuando la familia se marchó prometiendo volver pronto, Esteban permaneció en la orilla junto a su nuevo barco. La luna se reflejaba sobre el agua como una promesa cumplida. El bien, pensó, es como el mar. Nunca desaparece. Solo se transforma, y siempre vuelve cuando más lo necesitas. Los años pasaron sin hacer ruido, como el viento sobre el agua. El cabello de Esteban se volvió completamente blanco, y su andar, más lento. Pero sus ojos conservaron la misma calma del mar al amanecer. La isla ya no era un lugar solitario. La familia de Lucía había construido una pequeña casa cerca y pasaban allí largas temporadas. El lugar se llenó de risas, de huellas pequeñas sobre la arena, de redes secándose al sol. Lucía se convirtió en una joven de mirada firme que conocía el mar tanto como él. Cada mañana salían juntos en la Lucía del Mar. Ella llevaba el timón y él, las redes. Su silencio era un lenguaje que no necesitaba traducción. Una tarde de otoño, mientras el sol caía, Lucía lo encontró sentado frente al mar. «¿En qué piensas, tío?». Él tardó en responder. «Pienso en cómo empezó todo. En el día en que el mar me quitó mi barco y, sin saberlo, me estaba preparando para encontrarte». Lucía apoyó la cabeza en su hombro. «El mar no te quitó nada, tío. Te cambió el rumbo».
Sí, dijo él. Y a veces, eso es lo mismo que salvarte. Susurraron juntos por unos momentos, hasta que Lucía dijo, cuando era niña, creía que tú me habías salvado. Esteban la miró. ¿Y ahora? Ahora sé que nos salvamos los dos. El viejo pescador cerró los ojos. Entendió que el tiempo no había sido cruel, solo había sido justo. El bien que un día dio sin esperar nada, había regresado multiplicado. Una noche de invierno, mientras una tormenta rugía afuera, Esteban llamó a Lucía. Su cuerpo estaba cansado. Tomó su mano. No llores cuando me vaya. El mar me enseñó que nada se pierde, solo cambia de lugar. Prométeme que nadie volverá a sentirse solo aquí. Que todo el que llegue encuentre pan, abrigo y paz. Te lo prometo, dijo ella entre lágrimas. El bien que se da, susurró él con su último aliento, siempre vuelve. Y cuando la tormenta cesó, él ya dormía para siempre, en paz. Lucía cumplió su promesa. La casa de Esteban se convirtió en un refugio, un faro para las almas perdidas. La gente del pueblo la llamaba la casa del faro. Y la luz en la ventana, aquella que él le pidió mantener encendida, nunca volvió a apagarse. Una tarde, una niña pequeña se le acercó en la playa. Mi madre dice que esa luz guía a los que se pierden. Lucía sonrió. Tu madre tiene razón. Esta luz nació de un milagro. ¿Un milagro del mar?, preguntó la niña. Del mar, respondió Lucía, mirando el horizonte dorado, y de un corazón bueno que un día decidió no rendirse. El viento sopló suavemente. Y si uno escuchaba con atención, podía oír una voz eterna, como las olas, que murmuraba entre la brisa, a veces, lo que el mar se lleva no es una pérdida. Es Dios, preparando el regreso del amor. Si esta historia ha tocado tu corazón y ha encendido una luz en tu fe, escribe en los comentarios, el bien siempre vuelve. Así sabremos que sigues creyendo en los milagros que llegan a su debido tiempo. Te invitamos a suscribirte y compartir este mensaje, para que la esperanza siga navegando. Recuerda siempre, Dios nunca quita. Solo cambia el rumbo. Que la paz del Señor te acompañe.